Amechi o, eh. Amechi o, eh. Amechi o, eh. Hello, are you here? Let me first check the video before I go even go. Yeah, I'm live. Good morning, Sarah. Good morning, my people. How una dey? Morning, morning. Una sleep good? I dey go, dey go. I dey go, dey go, dey go, dey go, dey go, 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 go. Amechi o, oh, Amechi o, eh, Amechi o. So we wan listen to audio. A lot of people wey no talk put for this Korah matter ever since. Dem no dey fear face again o. All of them is now talking on it. Because why? Too much of everything is bad. Before you know, you go come see yourself finish. J-boy, come my own light, join it. It's like it's dark. Yeah. Sorry, guys. My small pikin, my small girl give me, oh, I no be dey carry o. Now I don carry o. Ehen. So now this one we wan listen o. Because she's like my junior sister. Wetin I wan go find there? Small pikin wey never insult me one day. Better pass Korah. Person like me, I no fit talk to Korah because she's like my junior sister. Wetin I wan go find there? I say make we listen to this audio, my people. Una know say since wey this Korah matter take come, a lot of our presenter, they no condemn am. They no talk put say this thing wey this person dey do, e no good. Maybe for them also, they no know. They think say e go do am small, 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 small. E go stop like the way every matter first dey be. They no know say the thing go come become something like this. You know, you can see all of them are now speaking up. Some even use am take lose friendship. They no care. You understand? Because it's not too much. So yesterday, yesterday, na so wey una no vex o. I no dey like o. So yesterday, na so I dey pass o, na so I come see say Ijore dey para. E just dey para like this. Wetin dey happen? The thing also, e don vex am. You see, too much of everything go really come vex both goat and fowl. Sometimes go come vex spirit, go come vex God, e go come vex everybody. E go come even vex the spirit wey dey follow you dey waka. Yet, these people wey carry the Korah matter like this, they go still dey justify themselves. They will still dey justify themselves, say, if you cannot take the heat on wey dey follow fame dey go, then you don't know what you are doing. Ah, my God. Eh? Nobody say make dem no block celebrity. Every day, personally, to come dey teach the person, put spoon for your pikin mouth like this, wear this type of pants, buy this type of thing, spend this type of money is bad. Absolutely bad. So let's hear what Ijore have to say about this whole thing wey dey go on all this while. She no talk put. She keep patient. She think say ofoban, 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 ofoban. She herself, nene mi, one be muyon wu. Because she's like my junior sister. Wetin I wan go find there? Small pikin wey never insult me one day. Upon all the insult wey I don receive for social media, that girl never put her mouth. But Korah no good, e no favour. Korah no good, e no minister. Okay. They never pursue am one day. Say, "Korah, go. You dey open your toto. You dey naked." They never insult her. Anywhere she go, they appreciate her. They snap picture with her. Okay. Make una dey do well, ah. Ah? Una just dey look for money, look for money. There are many content to say. Na Korah una wan advise? Wetin Korah know, many of una no know am. No. Korah, she's a secret billionaire. Oh. Yes, she's a secret billionaire. That one I no know, sha. I no know for that one, sha. She can never live like you. I no know. She can never dress like una, and she can never behave like una. That one na true. They say, "Na you come be the orere wey dey inside." Okay. I no dey like wetin una dey do. If I dey see una, how many years now una dey talk to Korah, and una dey say Korah na dirty girl. Korah, person wey dirty, wetin una dey take am dey do? I no know. If you really say you are better, if no be jealousy wey dey worry una. If no be jealousy, una want to be like Korah, but no way. It cannot be. Instead of una to pray, say, "God, wey you do am for Korah, do am for me." Yen me reputation, yen ma je school. Yen gwa America English. I wish I get am. Me, I for do more than that. Okay. And una wey dey talk about Korah, na una dream be that. Oh. Let's tell ourselves the truth. Truth. Una wey dey talk about Korah. Korah no fine. E get one wey I dey watch this morning. Dem dey comment tell am say, "I like you, but you no dey normal." But what are you doing there? If no be jealousy wey dey worry una, una go see how Korah hair go disturb una. I dream see am this night. Okay. If una no stay away from Korah, as una dey insult Korah, una go dey get problem. Okay. As una dey bring Korah down, una go dey bring una home down. Egbese. As una say make Korah no turn to star for una presence, no one of una children go turn to star. I dream see am. I dream see am. Hey, Korah, no be for Facebook. Hey, oh, Korah don hear am o. Korah. Ebo padagi. Okin agbeyan. Na e go kill their head. All the money wey una make, na secret una go take end am. Iyan wi yen wa. Ugbe. Ugbe. Emi no ma gi o ma bon gbo. I never, una know say me, I no dey talk for matter wey no concern me. Korah matter no concern me, but God invite me to warn many of una to stay away from Korah matter. So today I better pass Korah. My people, how una see this talk? Abeg, na money we dey so. Mo na call him, mo come do kongosa. How una see this talk? This talk, e no enter. E enter. You go see many people wey come dey talk put for this Korah matter now. Dem no fit talk put before. Why? Everybody feel say na one of those things for social media. Like Davido pikin die that day. Ave takira na ve wewo. Like which one come still come out that day? Okay, see Empress so wey come out now. Shebi everybody don talk one, two, three. E don still finish. Na only one me even see talk for inside. Because e no make sense. The talk enter. Mama see why. Eh? How una see this talk wey Ijore come talk put after 9 months wey dem don take dey drag Korah? Oviere mara maduoji. Imara maduoji o weni zeboto. O weni zeboto si egiare o weni zeboto. Hello. Hello, my lady. Now you say make we call talk. Oh, Yamona come talk. Ariapa goes this morning. The talk enter. A lot of people are angry all over the world. But you, I know say you dey here. Do you know why people dey angry, Mama? No. Because number one, Korah has never offended any of us. Nobody. She's not in our community. No. Korah is an is why it is called a costume. Okay? The girl never ever offend anybody any day. She no dey do saga. You carry this girl matter almost 1 year. You forget say this girl is a brand. She has a company. It's a brand. She's doing her business. You dey spoil another person business. Na her business na im Ukpesio dey spoil all this, eh? Too bad. Na her business. And Ukpesio, you are fond of always putting down people's business. It's not good. Na where the girl dey take dey feed, dey take care of her family, dey take care of her children. You carry person matter, issue, you dey correct her. Almost 1 year now. What is your business? Is Korah a kid? Korah na pikin? Okay, and the worst part, Mama, be say, okay, some people dey overlook the Korah own. They come leave the Korah, they come enter her sister, come enter her papa. Pa. Hey! Ah, ah. Papa wey be say only am bring up children, their mama die, na the papa train the children, send the children go school, give them the best. Then somebody wey papa no even fit pay school fees for go come dey talk to person. Hey! Children, give them the best education. Heaven! Korah need reward. Korah need, you need to reward Korah and raise fire and brimstone upon Korah, upon Korah enemies. E dey pain me. Ah! I'm telling you now. Vengeance, God of vengeance. I'm telling you, and God of vengeance. People wey no be dey talk, come dey talk. God go fight for that girl because it is too much. Attacking the father, attacking the sister, calling a sister a pot seller. Ukpesio, you dey sell brassiere, bra. They say he even call his sister sick. Say his sister go sick for Nigeria, die as asthma. What about she herself wey dey talk for Tuberculosis. What about she? Ah, Mama, look at the thing that has happened. Eh? Forget all those things wey Ukpesio dey say, wey people dey call am, the whole world, they are angry with that girl. The whole world is angry o. The whole world dey angry with that girl. Na even this money me take know say, man, his good name is better than riches. People wey even dey call for inside body, wey no even be our people, na im plenty pass say, "Don't give her that money, don't give her that money, make sure you don't give her that money." Na we all come. Ama we miaru okpa. Even in America, everywhere, people dey swear, people are angry for that girl. And that girl, e go take true repentance to ask before God go forgive her. Okay. The thing wey Ukpesio do that girl for this month, eh, I've never seen it in my whole life. Una saga sef na small thing. Because una, you people once had a friendship. But Korah no do you anything. No. Okay, make we forget the Korah own wey dey do live video. What about the Korah papa wey this girl come enter? Okay. How? Me, I dey here, when my Korah sister. Die, when my mother die, my father, polygamous home, na so he marry, marry, marry. Eh, Mama, na we struggle before we dey where we dey. Okay. Korah papa no marry o. Korah papa no marry. The man take care of daughters. Na now he get girlfriend. That man born, eh? No be only this man take care of him children, give them the best education. One stupid girl wey papa shit, piss on body before he die. Make una dey swear for am o. Worldwide. Every year wey dey born, wey say make children shine. Make una stand for Korah o. E no get mama again o. Make una dey pray for our enemy. Mama, forgive me. I know I just said, Lord shall never be well. Amen. You go come up, even if you don't apologize to Korah Lolo, you will apologize to her father. Amen. He no do you anything. He will never be well with her. He no do you anything. As you cry so, na so so cry na im go be her portion. Mama, I know how we suffer when my own mother die. To even feed ourselves. Then you see a man, him wife die, him children. Okay, baby elephant say make I no give am the money. I say I no see anybody wey say me I give am money. All of them dey call, I say I give am. Some fathers, some men wey born daughters plenty, if their wife die, dem carry the daughters go marry early. Yes, this man train his children. Ah, Lolo, e no go better for you. Ọgwụ wa. Nhun ya no jare ge agabiomoto monyuhun. Ọgwụ wa. Ose ne ye ose nu we. Father, Osene bo nwa me, osene bo yo, osene bo ne. A lot of us, our Or wetin in ria zin we ko so poma, o ma so Osalobua, God of vengeance. You see man, he go welcome him pikin for airport. You start to dey bully them. Lolo! Ah, Lolo, I've never been this angry. E no go better for you. Amen. And your household. Amen. Bye-bye. Bye bye. Sorry, my lady. Sorry. Eh? E no good. Omajakpe, omajakwo. Men and women dey vex. Spirit dey vex. People dey dream. People dey vex. People dey vex. Wetin this girl do you? Wetin this girl do you? Wetin this girl do you? And e no do you anything. Nobody give you a matter. You no fit go take care of your sickness wey you dey sick, wey you dey obsessed with successful people. Start to call them thief, start to call them different type of name. They say good name is better than riches. Ama where riches e no reach your hand. Not to talk of good name wey dey. Something happen, no even one person, two, three, say give am the money. All of them who no fit call go drop message. Never you drop that money. This is just the beginning of our pain. This is the beginning of our frustration. People are swearing for you. Iya wena wena jo ojo mariama wena wo ojegi de. Ugwugwu egbe agami egbe wokara wo. She's already dead. Now who she want drag follow body? Now she come dey look for. You go see those anene fiete people wey dey follow am drag follow body dey go. Eh? Make una listen to Ijore no talk for this matter since, because maybe Oviere dey feel say e go soon stop. Na their thing. Na so e dey carry winere dey samulele. Eh? Any people wey no be talk for this matter, all of them come dey talk. The thing come cause quarrel everywhere. Na im she take lose one of her friend wey dey fight for her before because of this Korah matter. Because of Omagi Jagbo, Omagi Jokpe, Omagi Jokwo. My people, make we listen to this video. Make I go play video wey e take justify itself. Say when you are fame, this is what you pay for it. Kai, my God, Saloba, egije, egije dan bieme o, emu, emu nije dan bie, I pity una. Children wey bad mother born, mother wey men and women dey curse for dey go. Oh, I pity una generation, how e go be like. Children wey be say na bad toto na im bring you to this life. I pity your generation. Hey, your mama no have mercy. Who wan have mercy on you? These are spiritual things wey person just dey put for ground. Korah. Person like me, I no fit talk to Korah because she's like my junior sister. Wetin I wan go find there? Small pikin wey never insult me one day. Upon all the insult wey I don receive for social media, that girl never put her mouth. But Korah no good, e no flavor. Korah no good, e no minister. They never pursue am. You hear wetin Ijore dey talk so, na true. Eh? Korah no good. Korah knows all the stars. Korah no good. All the connection wey Korah get. You na bad head. Nowhere. Ordinary small Nigeria party na even me no Joe. You go still go. You no go still see who go greet you for there. Apart from Ikpe and Inwe, Nisi Egbo, Nigwalo, Owokenre, Ni Afio Boy your way. Eh? But Korah, where you sit down, where you dey drag, where you dey put down, eh? She dey go places. She dey sit down like this, dey create her own song. Shame no dey catch some people, they go come dey dance put. Eh oh, awalale mesa oh. Eh oh. You wan come talk say, eh, the song sweet, I wan dance put, or I no care, or ohamu wo ame mi ame just beat you reach like that. You no even get control. Person wey you dey put down, you come dey dance for his song. How you think say God go bless you? You just dey, the more you dance, you are dancing the dance of death, the dance of shame and disgrace to your own household, to your body. You are dancing shame and disgrace. Say, look how shameful you are, how shameless you are. Na the world dey see. Say person wey you dey put down, person wey you no wan make get peace, person wey you say you no go lie lie leave, make everybody do im own. E go come sing, you go come dey dance put dance of shame. Pursue am one day, say, "Kola, go." You dey open your toto, you dey naked. They never open, they never insult her. Anywhere she go, they appreciate her. They snap picture with her. Make una dey do well na. Huh? Una just dey look for money, look for money. There are many content to say. No. Na Kola una wan advise? Wetin Kola know, many of una no know am. For where? Kola, she's a secret billionaire. I no know that one. Yes, she's a secret billionaire. She can never live like you. Never. She can never dress like una. Never. And she can never behave like una. Never. They say, "Wẹ́rẹ́rẹ́, wẹ́yà gbọ́ mẹ́mẹ́ gbọ́." Na you come be the ọ̀rẹ́rẹ́ wey dey inside. Ìyẹn wá mẹ́mẹ́. I no dey like wetin una dey do. Oh. If I dey see una, how many years now una dey talk to Kola, and una dey say Kola na dirty girl. Kola, person wey dirty, wetin una dey take am dey do? Oh. If you really say you are better, if no be jealousy wey dey worry una. If no be jealousy, una want to be like Kola, but no way. They no fit. Instead of una to pray, say, "God, wey do am for Kola, do am for me. God, wey give this Kola stature, wey give am me. I no get body wey Kola get. I wish I get am. Me, I for do more than that." And una wey dey talk about Kola, na una dream be that. Let's tell ourselves the truth. Okay. Una wey dey talk about Kola. Kola no fine. E get one wey I dey watch this morning. Dem dey comment tell am say, "I like you, but you no dey normal." But what are you doing there? If no be jealousy wey dey worry una, una go see how Kola hair go disturb una. I dream see am this night. If una no stay away from Kola, as una dey insult Kola, una go dey get problem. Amen. As una dey bring Kola down, una go dey bring Kola down. Amen. As una say Na so swear dey come from all angle. Who be winch go swear. Who get who belle go swear. Pregnant women dey swear. Person wey papa and mama newly die dey swear. Small pikin dey swear. Edede dey swear. Spiritual people dey swear. Na so you go dey receive swear from all corner, and you go say, "Hey, kengekenge." Area wey kengekenge kenge ana mi ewe. Person sit down, wan press money, no know where to press money go. Awo we bode bode, ehe. Ebo egbe, ayin, erun ise, ehe. Emi no me sunu de ya sunu. Since when me dey do market for this social media? Since when me dey do market for this social media? Hey, many, many people dey pay to my account. I never do mistake one day. Come say people wey I don fit pay to, make I come carry money of A, come give B. E never happen one day. Even post wey I dey post every day. I dey post 30 something, something post every, sometimes. Eh? I no go carry who get earring, come put am for who get nyash, who get nyash, come put am for who get hair. Awa war. Awa war, iwa gbon yoto, iwere gbe check, check oge that oge by number and their name and wetin they buy before I dey go post. Everybody dey get their own. Una say prayer no dey reach o. Una don dey carry una money dey go give people wey sit down there. Only God know how many mistake una go don do wey we no hear. Na only this one now God say make we hear. Okay. Turn to star for una present. No one of una children go turn to star. I dream see am. Ah, wow, that's why their children dey fight for football place. No be for Facebook e turn to star o. Okay. Kola don be star before e enter Facebook. Ọwọ́ una ori egi. Ẹ̀gbọ́n padà yìí. Ere Kola mana ki wa ba. Many of una go stay una body. And una will pay for it. Okay. All the money wey una make, na sickness una go take enter. Ugbe. I dream see am this morning. Okay. After I use my anointing oil and pray, I never, una know say me, I no dey talk for matter wey no concern me. Korah matter no concern me, but God invite me to warn many of una to stay away from Korah matter. Ọkhin agbiyan, igugu. So today I decide. Igo lọgọma. Ẹyin aya kwan. Mo na come see o. Where? Mo na come see wetin dem take dey justify wetin dem dey do to Korah. Eh? This cannot justify it. This cannot. If you get brother, you get sisters, try to dey talk to them. Try to dey talk to your wife, husband wey dey here. Benin people say you no fit talk to wife. I think gbokwari e yo wa. How you go get wife, you no fit talk to am. You no fit hear anybody. How you go get brother, get sister? Eh? You no fit talk to your sister. Ah, na shame. Mo na see wetin dem take justify Korah. Yes, so this cannot justify what you guys are doing. Nollywood bully. They said Bobby is allegedly out there taking down people's accounts. Yes, so please kindly follow me on Instagram, Newly201, Newly201, so we can find each other in case anything happens. So you get, so we can find each other because I want to see you guys again. Thank you. Anyways, I'm going to say this. I do not support any form of censorship when it comes to media personalities. If you are a celebrity and you cannot take the heat of fame, please step out of the limelight. Fame no be by force. Because wait, somebody is calling. Somebody is calling. Hello. Hello, mama. Okay, no, the number no him. Oya mudianige. Oh, no. Ọwọ́ àgbà o, ọwọ́ àgbà o, ọ̀rẹ́ wa. Eo, iye ti rishe, ọmọ iye yọre, ọmọ ni mi ase ti kọ mi ma. Oge no, ọ̀rẹ́ wa, we no get say, ọ̀rẹ́ wa. My people, can you use this yeye talk to justify what they are doing to Korah? Because you cannot eat your cake and want to have it too. I do not understand. Listen. So we can find each other. Because I want to see you guys again. Thank you. Anyways, I'm going to say this. I do not support any form of censorship when it comes to media personalities. If you are a celebrity and you cannot take the heat. Who are you? You, this girl. Who are you? Who are you? Who make the law? Who put you in the seat of, I do not condemn such. Who are you to people talent? You dey forbid to get fame? You dey forbid? You go carry people picture January to December, stand there, talk. Sometimes you dey make sense. This one wey you talk, you talk from the place of stinginess, the place of me, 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 me. Eh? This one wey you talk, this lady, e no nice. You are looking for your own daily food. The people you are making daily food with, you say they don't, you don't condone it when they are angry. If you can't take the fame, enter. Can you imagine yourself? People become fame so that you can tear them apart to be eating. You can tear them apart to be eating your food. But this one is not to be compared to Ukpe o. This one just, sometimes he no dey carry 100% people business for 100 years. As e dey hot, they say Bobrisky dey take down people account. Na him make she dey talk this one now. By tomorrow, you will see am say she go dey talk another thing. She no go stay there. E no be like people wey go just carry one, e no go come comot there again. But even at that, who make you judge over the celebrity and how they run their things? Why will you say you don't condone it? Who are you? Hello? Hello. Mama, please, that lady that is talking, eh? I used to think like her until Cardi B won Tasha K. Why judges no tell Cardi B say if you are a celebrity, if If you're a celebrity, you can't take the heat, get in. But they awarded her huge amount of money. And I pray Korah deals with these people. She will win them. Because this is more than analyzing celebrity lifestyle. This is bully, bully, bully. Absolutely bully. Why will you say if you can't take the heat, get inside? You for real? Now you, the fame that they go ask for it. If that they go ask for it, you for not dey stay behind people picture. Now your picture for dey fly. I bet anybody dey go ask for fame. Everybody dey find am out. With your talent, you fight for it. You, God go come answer you. He say if you cannot take the heat, oh yeah, go inside. Personality. If you are a celebrity and you cannot take the heat My lady, of fame, I have please step out of the limelight. In my nose, okay? And my own code no dey come from nose, e go dey come from mouth. Manage it, yeah? You cannot be a celebrity and you just want everybody to only say good about you. Whenever you do something wrong or wherever you're trending or something you do not like, you don't want anybody to say anything. No, but if it's too much, it's when it's not good. Okay? If it's too much, it's not good. You keep saying it again and again. Like David, Bobrisky go where he go. No be Bobrisky, oh, we dey for here, sha. He go where he go. Una carry am dey shame am, shame am, shame am. Una know say shame dey shame Bobrisky well well. Na liver e take dey waka, e no be heart. Because anything you take mock am, e dey shame am. Because na man, so no be woman. You understand? I do not know if Bobby really took the account down, but Bobby, if you did, ah, that's wrong. I will not like you again at all, at all. I will not like you because I do not like censorship. I do not. Not because the one dey your body. We didn't steal your party, Papa. You see wetin e dey talk now? Eh? I did not like soft friendship. I don't like it at all. But you wey Bobby no even know, you wey no go look for Bobby for ground, you wey just dey one corner, one inside, na be your production. TikTok do me well production. Na you just dey put your phone, put person picture. Eh? You no talk of that one. Anytime they do wetin no sweet you, you go come fight them. Eh? When Bobrisky now dey react on wetin no sweet am, you say no, she should not, she should enter. But when they take your own video down, say you do this, I no like am. Ah, this, ah, we human being sha. Na God na go help us. While you were busy dreaming, Papaya was executing your dream. So go and fight big paps. No come popo us. Don't disturb us. What kind of thing is this now? You said the party hall was empty, but money was everywhere, like a river. It was flowing like a river. Sure? Now who you go vex for? We didn't see your dates. Now wow. These our Nigeria celebrities. They know how to bully people, eh? In America, those people, they can't sleep. When they come at camera, do, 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 do. See Meghan Markle still complaining to today. Una own, there is no paparazzi disturbing you people. Just small talk. Somebody will talk. You want to oppress. And you people think you are not worse than the politicians. Rubbish. You see say, okay, you see say, she say people of America, paparazzi dey follow them with camera. Chuk, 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 chuk. Say Nigeria, oh, paparazzi no dey follow them. That's why Nigeria own dey bad. Those paparazzi wey dey follow them so with picture, you no dey see them writing absolutely rubbish. Except when they just still go beach, they'll just still carry that one. E don finish for there. Eh? But you see Nigeria own wey no even do paparazzi, picture una no see, something una eye no reach am. From one corner, you no dey travel say, Nene me dey go, Korah dey go Lagos, make you buy ticket follow am, make you go dey do paparazzi follow am. No. You no go do. Hello, my lady. Koje. Eh? But we are J. Egbe. Okay, okay. Eri me wa bia je de ti me ge jo we ye gbo boyo. Exactly. Okay. Yo. To dege very bad. Amaje, ni me. Okay. Ni finish, ya get back. Okay. Okay. Dem no fit try am for America people body. You understand? Dem no fit try am for that side. You go come dey try am for our own body, sit down for inside house, just dey talk rubbish, follow dem. You know how many American small small bloggers wey dey inside house be dey talk, wey dem dey put down? Even some wey be radio station wey dem dey put down, wey dem dey sue, many dey run, dem dey guide their line. You understand so? Eh? Some people greedy sha. Imagine some people for cow get five code, seven code. One person just hold five for here. Make una fear God to fear kwa. Many greediness and hunger no kpai some people. How can one person have five code? How the person come take collect am now? He use different different number. Hello, mama. Owa Valley, gume kole iye iyefe. Lawo kɔli yɛ fɛ ɔwɔ wɛni kɔli wɛni kɔli ofi yɛ bɛɛ lɔ bi. E number ni gbenge to keke no screenshot e mu gioma no ge e. E na be go gbe o screenshot e be ni ya be ni ya gbe yo. Ge be mana na ni mu e ma bi agbo na e je be na mi we. De to ta ma le mi jo wa sha ye we. Because if you Nigeria ready ge na umi ke na ge wa se ba ge. Me I show am. Oh, we no fit show. I will post am. You will see am. 14 tina, 14 tina. So boy go ta wherever ni. 14 tina, four Mary, five Taye, six Onewu, seven Anointed, eight Rosemary, nine Sarieme, 10 Shine, 11 Berry. 14 tina. Debi ni eyi wogire 14 de tina ro. Egbe wɔre. Omana, gume send the number. Gume send the number regwe. Because you be tin. Okay, wonderful. Ah. Emi wie Nigeria. Me ga en wi yen jo wa me u iwa wi ze. Because Nigeria people na im wan organize something for you. God forbid. Person wey you go say make you organize something for you in a omo ame. Obo ki yen me ebo wa. Ni adobi ya igwale no omu ohin abunses. No. Ibi ewe bokpa phone rere egba. Omo no re Nigeria kai kai. Wetin be okay. Oh yeah, mama call eh. Eh? You understand so, my people? Eh? Person wey say one person get 65 number, but how that one wan take possible? Only the person come get 5, 10 fake accounts. I no sure say na true. Eh? Hello? Itetie ọmaimu ọmaimu. But when not tún ẹ pa o, iyan must to tie number 14. E number 14 ma ọma fly. Oge nihin. Ama mie 14, aga mie 15, awe nenye. Ama mie 15, amie 16 a. Ah. I showered. One, I showered and dressed up before you even had to tell me to. So. Eh? If they don't see 14, they will see 15. If 15 available, how 14 no take available? More continue from our So today, Better pass Korah. Person like me, I no fit talk to Korah because she's like my junior sister. Wetin I wan go find there? Small pikin wey never insult me one day. Upon all the insult wey I don receive for social media, that girl never put her mouth. But Korah no good, e no favour. Korah no good, e no minister. They never pursue am one day. Say, "Korah, go. You dey open your toto, you dey naked." They never insult her. Anywhere she go, they appreciate her. They snap picture with her. Make una dey do well na. Huh? Una just Na jealousy. Jealousy. Content to say. Jealousy. Na Korah una wan advise. Wetin Korah know, many of una no know am. Okay. Korah, she's a secret billionaire. Yes, she's a secret billionaire. She can never live like you. She can never dress like una. And she can never behave like una. They say, "Wememe, weya, gwomeme, gwa." Na you come be the omeme wey dey inside. I no dey like wetin una dey do. If I dey see una, how many years now una dey talk to Korah, and una dey say Korah na dirty girl. Korah, person wey dirty, wetin una dey take am dey do? If you really say you are better, if no be jealousy wey dey worry una. If no be jealousy, una want to be like Korah, but no way. Instead of una to pray, say, "God, wey do am for Korah, do am for me. God, wey give this Korah stature, wey give am me. I no get body wey Korah get. I wish I get am. Me, I for do more than that." And una wey dey talk about Korah, na una dream be that. Let's tell ourselves the truth. Una wey dey talk about Korah, Korah no fine. E get one wey I dey watch this morning. Dem dey comment tell am say, "I like you, but you no dey normal." But what are you doing there? If no be jealousy wey dey worry una, una go see how Korah hair go disturb una. I dream see am this night. If una no stay away from Korah, as una dey insult Korah, una go dey get problem. As una dey bring Korah down, una go dey bring una home down. As una say make Korah no turn to star for una presence, no one of una children go turn to star. I dream see am. I dream see am. Korah, no be for Facebook e turn to star o. Korah don be star before e enter Facebook. Ọwọ́ òun lọ rí igi. Odo wa no pa kemu ere. Ere Korah mana ki wa ba. Many of una go stay una body. And una will pay for it. All the money wey una make, na sickness una go take enter. I dream see am this morning. After I use my anointing oil and pray. I never see me. I no dey talk for matter wey no concern me. Korah matter no concern me. But God invite me to warn many of una to stay away from Korah matter. Alongside with Uncle. Hello, my lady. Hello, Mom. Hello. Come on, me. Koje. Come on, me. Eh. Ogumaro wa, o si e no mana so wo bona. You know, I follow we, but you marry my di jo we. O se ge no ya, ni ko ti ni ane, ma ye le ti na, ma yi chukwe, ma gu kwe le pa gladi. Just like I would marry, no anything, no la, no, we if you animal now. Ah, me, Lady Monica, your mama, she might do to you, Wa ya we chi. Wa ya we se, e ka di phone we kere. E ka di ayaro, e ma no ro da we ari e ne sisi o si we ke do re ve na. Iya ga ene wo wa we we ka di ayaro ve gbege na. Ka di giro. Ko di phone. Ko je. Koje. Obana. Owese. Okay. Korah wey fit bring $50,000 dey settle husband. Imagine. Eh? E get one video. I'll come play that one later. Oh my God, that video, eh? I was really angry. The woman, ah, Korah, you go school, you know, you go your school, you no do giveaway. You go your old school, you no even fit give away. You are too stingy. You are too stingy. I no understand. Upon all the money wey you dey make for social media, if you social media blogger, wala wo wo. Carry your own money enter if you dey carry, carry enter house. But una wey mostly dey so una dey carry money, I still dey talk am. Eh? The woman wey just dey talk am so, egbema oho, one time you take no, egbema oho, aba, aba lu won mo gbolo. Aye chicken ya lu won mo gbolo, aba lo eye ko, so family ebele. Egbema oho. And you dey ask person, upon all the your money, upon all the your money. Why you no go ask Dangote upon all the your money, make e grade Nigeria road? How many giveaway you hear say Dangote do this year? Why you no go do video? Dangote, Tinubu, come and do giveaway. I don't understand you guys. Are you saying somebody wey you see say e dey work, e must do giveaway? Since when giveaway come still become a must? Hey, Okome. Eh? He go his school, he no give giveaway. Who go his school, go appreciate his school, greet them, embrace them. E no better pass you wey don dey go Nigeria. Since when you dey go Nigeria, you never ever branch your school. Inwe no ni mamu we. Dem no say make you go give them something. Branch. Make you take encourage the small, small children wey dey there. Say one day, one day you will become, you will still become great and be like me. You don ever do am? Eh? You never do am one day. Just see person, no, you no fit do giveaway. E too stingy. Since when giveaway make you become rich? Say, na who give giveaway, na him rich. Na who give giveaway, na him get level. Since when? Eh? Giving is something, a lifestyle. Eh? Una wey go come still dey copy am now, wey e no be your lifestyle. Wa, wa be, wa be hin no, no siviere ni tota you wo wa osa. Eh? You dey understand so? This giveaway, na people wey no dey even dey support, even collect the code. You see am? Please, I need help with, una no mind this person o. Me, I block you comot for here. Get out from my page. Oh, I no dey where I fit block am. I need help with this. What rubbish. Hello. Monica, ma. Call me Yefe. Yefe wey for Tiro. La gume screenshot. Gume screenshot. Oh God. Ah. 14 na. I'm only see my wey for Tiro. I wanna jump. I wanna jump it. Ah, wa, wa. Gume screenshot e ri egi e, gume be ri egi uwe, nu we ri egi ya oso. Awi, wa ge yon ma gbon e. 14 na hina, no be 14 be this one. In the line of others. See am, me I forward am to two of una. 14, may 14 by itself, see am. Eh? Eh? After 13, Eunice is 14 Tina, 15 Glasgow, 16 Parts, 17 Makeup. Uh-uh. E just continue, continue, continue like that. Hello, mama. Gay na 14 Tina. Owo we ya we e 14 Tina ro we ge e lani nana 14 Tina. And e dey Sunday e drop e number na e wetin that gbin ya na. You see? Eh? See am na, see am in the midst of others. Eh? Why e come, why e go say I leave 13? I no leave 13 go write 15. 14 just dey there. I wish I be talk. Okay, umie 14 Tina ne a mama. Because that thing my screenshot e ban. Oje na mi we no 14 Tina. Ah. Screenshot e giyan na. We mu giyan. Eke ni ya na i dege 13, ni ya ma na gi mie 14, a de lan pa gbun iyan je we i ka gbon na ina do sun setting, na ina do sun setting na. E 13 we 14 na e lan pa yan ya wa mu. So wo ni a gi ya la you were eh? Eh. If na sometime I no dey house, if I come still come back, I come still write this number together. Maybe go come still tell o, before I come still write this number together. If na that one, therefore just say na there I make mistake. But 13, 14 just dey the long line where I just sit down, dey do makeup. Anyone wey come, I just dey share am. If I share am, I go write am there. If I share am, I go write am there. So how e go come take miss in the midst of how many line dey here? Where 4 for start, na there 17 go end. Na there 14 for dey inside between 4 to 17. One your dege, maybe the screenshot and go give am to write am for ground because Tina small for inside the long long name. Omari dege Tina, but a party wey small na. A Tina kwe we tanse part. Okay, thank God for screenshot. Don settle that one. Abi my people, if not be screenshot now, eh? Okay, here we lalagbo. Ege gia finish where awa mami eni o, awa ma gbon, iwa gbon iwe na gbon o. Iwa gbon iwe na gbon. Okay, this cow meat giveaway go cause saga. Who na wan cause saga? Mo na saga who chop am o. Why saga ime no guy? I no dey there o. Eh? As e be say cow and rice no reach my hand. I wan share of the 600 euro as soon as possible. Daddy cool. Eh? Daddy cool o. Daddy cool even dey do like who dey live wey we dey see this morning o. Woman, one woman wey put tissue paper for eye dey look for 600 euro dey go. He say if na me, I no go return am to your friend. Na Daddy cool say no be friend, na me, na me, na me, na me dey give the money. A gift even no. Na Daddy cool gift o, no be my own. Eh? Na wine, oya, oya, kanyo kai. kola nut in online. So as we were saying, my people, it's not right. Somebody go just come out. Korah, you no fit do giveaway for your school. You no fit give away for your school. How many times Dangote don do giveaway? They can wana mi wan fo. Now you want tell person wey dey work him money, wetin he wan use him money do. As you dey see money reach, as you now you want tell person, now you even reach inside him pocket. You know our expenses. Eh? Who go fit give? You wey dey see, you say you dey see 1,000. That 1,000, how many you don take bless people? You must not see plenty before you give. A giver is always look for a way to give. No be person because e come make plenty, na im make am wan give. Out of your small one wey you dey get, how many you don give? Who you don call for? But you sit down, get order to the order. You wey get am plenty, make you give. You wey get am small. You no even know say Bible make us understand say you wey get small wey give, na im go bless pass who get plenty wey give. You know yeah. For your small one, show us wetin you don ever give. Who ever gbokpia, who ever gbe politician, who ever gbe oho, who ever gbe miya, who ever oto, who ever mo, who ever anything. Na mo fu emi no ri emi no keke. You go use all of them take sit down. Na be your own talent. Good, e good, e no bad. But how many you don call for? Abi they tell you say if you use your 1,000 take cut for person, no go reach person shop. Eh? Thank you, Mommy Lulu. Who tell them say Korah no dey give? If he like, he no give giveaway. When Dangote dey do giveaway, una dey see the flyer. You don see flyer of Dangote wan give giveaway. Your mama don ever eat from Dangote giveaway? You know whether e dey do? Maybe e just now e dey do. Maybe e no dey do. We no know why. E no concern you for that side. The same thing with Korah. Because of yere come dey use social media, una just wan turn the thing to Ikwemi thing. If e do, e no do, what is your business? You don do your own. Abi uwe wefe, uwe we blessing Osalobua. We wogu we ne we ke no one no one ya wo ge a. E no good. Muna stop that bad character. E no good. Ah. Block the trendy things. E go make you dey good. No be personal things. Eh? Una go dey look social media before you know. Bad person go dey spoil you from wetin you used to be. You wey used to mind your business, block things that make sense. Before you know now, you go turn your blogging to personal attack. If una see wetin give one view, una just think say, ah, me have Yahweh, even if na bad thing. E no good. The ye kwe yi kale, eh? Eh? You go see another person dey do bad. You go dey ask, he never still die. Why e be like this? Thank you, my darling Sharon. Thank you for the star. But you go do am one day, ordinary one day, you go jam rock. You go jam rock. You go come dey wonder, eh, no be the people just dey do. Na my own come different. But go me anagba luga, eh, because bad thing no be wetin person dey copy say, if my mate do am, me too, I wan do am. You fit do am, e fit no work for you like the other person. Then you don jam bad luck. Eh? Then you don carry bad luck wey no be your own. It's not good. It's not good at all. Asking another person wetin e dey use him money dey do is disrespectful. It's not good. Nene go na kana o wa hwen no yere. Una get una own body, una own body no dey fit make that kind the money wey una dey talk. Eh? Whether na una go there o, na una know wetin be our expenses, so I no know. Iyeki, should I send you the video of the Cow Sherry. Oh, please, please send to me now. Yes, Monica go to school. Send to me, my darling, please. E get one lady just now. He say, oh, his brother be dey there, his phone dey fit record. But him dey beg am, he no just wan do, he no just wan do, kaka, kaka. He now is Jesus Christ. Now, wow. Oh, Sanerame, you by force and go there. Otherwise, supposed to dey happy to do am now. Maybe na by force. That's why he no dey happy. No follow you dey this one wey you dey so. Because if he follow you dey that one, he go happily record am. My lady, you really try. God bless you. Na God go bless every one of us in the name of Jesus. Jehovah God say, Jesus say, I am be crucified on the cross. It is finished. Our problem is finished. Our wahala is finished. Our pain is finished. Na so we be as this year is going to an end. All our trouble is finished. Our wahala is finished. Our bad people no go near us. They no go near. We no go near them for life. Okay, let's watch the video together. My phone go hear when today. Very good. Shada the cook say go come put them together. Na the small one they go give una. Why now? Me, I put this thing, na more the same. Okay, I be, I am a gbogbo. Okay, I don't know. Maybe you tell me. Where is this thing where we take the share now? Oh, let's say blood dey. Facebook might not gree. You understand? So I will put it in. Facebook no go gree o. See the way all this thing just die put for ground. Facebook no gree this one o. E be like Boko Haram. Good morning, Mommy Joyce. How you doing? I received my post. I received my post. I received my post. Oh, thank you, Monica the best. Eh? Monica go to school. Yeah, now. Send to me. Monica go to school. Monica go to school. Another one dey, Monica goes to school. Monica go to school. Send me una own now. Abi they never send am to you. Eh? They were supposed to cook for you guys. So the reason why I was not saying it, say they go cook. Maybe because I no come talk am, na mama no come calculate, na e no come put cooking join am. Why I no talk am say they go cook? Because Africa people, you know them na. You just need talk am just now say, if una go, if you quick go, food dey, they go bring food come. Eyo, ohian wa pa yo ware, o wa vivi seven lele gbe, o we hian, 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 hian we ba ero. Wa ge ba ni a prepare ka unu e ma no dey. One comot for house, carry three children. The other one carry two. The other one carry seven. The other one carry a brother. His sister wey go say, "I no dey go." He marry by, "Oh, we hian, hian, we hian le by, hian, hian, hian." We ke no so nu. We ka ga by, ga by, ga by. O se ni manata. Ite we me magita na, ona ijebe tinya o geti me mia mia. Me ma mia mia me te we me be save wa. We ibi Africa be yon we a hien ya ga le ba e. Omo no keke no si ayo wa no ma be le ba e ni omu lele gbe. O we hien hien we ya ga ba e ba ya ga ba e. Wa vivi e ya o si e ya hien. Ibi Africa, we know ourselves. No ti aso we yi, I wan eat akara for road. Ah, we hien, ah, we ya ga ba e ba. Ọ sẹ emọ na vbe a tae, wẹ iran gha ga ba ẹre, mẹ ma ghi tae na, ọ na je vbe na miẹn wẹ te imẹ mianmian, mẹ ma mianmian, mẹ je rre, but imẹ te wẹ mẹ vbe ya save iran wẹ I gha ta eban, emwi iran do bun gbe. Ọ do je na miẹn wẹ Monica, emwa ne ọ wa do vẹrre vbe ẹmwẹ evbare, ẹ ne kherhe ya wa viọ ivbi iran rre. Iran wẹ ọ ti sunu. That kind thing go fit happen for we Africa. Iran vbe sẹ ọmọ ọkpa yo wẹ iran wa viọ ya lele egbe. Ọ wẹ ke na na fian ne iran kpatakpata, na mu ne iran, iran mu ne ivbi iran. You see am? Na im make me no talk say dem go cook, because make dem no come go full that place with all the children wey dey this world because of food. So, Oduma come do body. Eh? Post am, my lady, make you post am for your own. If me post am for my Facebook, no gree. Ah. Hello, my lady. Yes, you fit post am for your own, I will share. If me post am for my own, Facebook no gree o. Isagembu gbebe ya ekwe. No gree for me. If normal Facebook fit post am, Facebook go gree. We wey get big page, if you do, go come beat you. You come slap your nyash put twa, twa, twa. Mama, ik heb de taxi geboekt voor 1 uur. Ja. Some people go collect 10. Nobody go fit collect 10 times. You know why? Everybody dey there with their number. How you wan come take collect my own number, join, follow your body now? It's not possible. Except say the person don first collect, say na him be Rosemary, na him be Berry, na him be Imuwine, na him be Asakpodin, na him be this, na him, but I'm not sure say it was like that. It was not like that. I told you guys, any strange rice number, strange number of, oh, mama, I no just give at all. I give to people wey I know say they really dey follow us, but no be say na selection, no. As you take call. Yeah. Mama changing my bed sheet for Christmas. Oh, wow. I changed mine yesterday. I've already changed mine for Christmas yesterday. Nice one. Oh, so one of our lady, you know say video wey I do yesterday night, we come dey talk about, I'm sorry, guys. If you say, "Why Monica? Why Monica dey zonwe zonwe today?" Eh? Because if you always dey watch me and you keep this thing, I don first talk am. Hardly before all this, person go say he get cold, he get oha wey dey carry person for here, Kim Kardashian, iri we jia, we wa be ye Kim Kardashian ya open a fake account. Kim Kardashian is here. Mo see wetin you like. Kim Kardashian wey dey speak pidgin English though. Dem no let Monica do video. Dem use cow take spoil everything. Oh, no worry, I dey come do am. I dey come do am later, yeah. I dey come do am. Dem don reach there, dem suppose make everybody get. No good say you come reach there, number wey I give you, dem go say e no dey exist. For what now? Wey be say all the number dey. Na something to be able to screenshot, no be something of mouth. E no good na, so I need to correct the mistake. If you dey watch me, I don first talk am time without number. If oha dey worry me, hardly before e come from my nose. You can see my nose. Very dry. My oha no dey come from nose. That's why I no like my oha. E no dey, if e like, the whole world go get oha. E fit no catch me. But the time wey e go take catch me, e no good. E go do my ear, my eye, my throat. I no sleep daybreak o. Na so I just dey do. Tissue wey I take do for inside, na so e be. Jesus. Because e no go follow nose come make I do no, my own. Before you know, now e don still come. Na mouth. A mouth me waya too long me. Who else is like that? That's why I know the girl I may I really dey do because you know they block my nose. E go my throat, now e go block my ear. Before I come this live videos, just now e wole o me tole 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 so that I no come dey here come dey pay up. But e be like say I don still do like this reach how many. You come dey scratch me, you go go scratch me reach this thing. My nose go dey do yeah. I no like why. Eh? If or I no dey do you for mouth, you no fit understand how e dey do us wey e dey do for mouth. You go think say una wey e dey do for nose na e bad pass. We wey e dey do for mouth. Hey! E no good. E go cause headache. Your ear go dey hot. Your eye go dey. E go be like say e dey pop your eye because your throat go dey do yeah, yeah. Only hot tea. Now you still dey. You see my hot tea don finish now. You go see oh we dey gbe oh yo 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 like pepper. Don't know why I don't like it. Na Monica give me oh niya mo eto. Now she take give me so. Oh, your daughter is like that. Oh, it's not nice for us, eh? May God help us. We wey dey get eye for mouth. Eh, so please, sorry if you see me dey do no vex, no talk say why e dey do am through mouth, because na so e dey do me oh. No dey let me do through nose. My nose no dey leak water, my mouth go dey bring am come. Okay, my people. So please, make we no dey tell person wetin e go use im money do. Please, it's very embarrassing. Eh? You just see somebody wey suppose to be blogger, wey suppose to blog wetin happen comot for there, go come dey tell you say you are very stingy. What are you using your money for? Do you know many things people use their money for? Are you the one paying people bills, or is it because you dey Europe, most of una dey use am like extra money dey lie to government? In America, she cannot lie to government, eh? She had to pay her bills from that money wey una dey pull eye say she dey see so. Government no dey give am one extra thing. Hello? I dey o. No. Okay. You understand, my people? Very serious, serious, painful. Oh, you are like that too. My own too, mouth and nose, very annoying. Oh, my own is only mouth, no nose, only mouth. So yesterday, where I do live video, my people, we come dey talk about Benin people parable say Osioma Onwaga come awia. Me come dey say egi ege na very oh, mind wetin you wan tell o, may no be so at the end. Na you go come be the enemy. Na good thing you be wan talk o. Mind the way you take dey tell person and who you dey tell. Okay? Because some friend dey, they no want correction. Me, you no go lose your friend. Okay. So now one of our lady come dey say, ah, e no good na. He be one make people dey correct am, but now wey we dey talk like the people no dey correct again and all those type of things. So he come say he get one thing wey he wan talk after the live video. She go call me. She was commenting it from YouTube. Okay, she come really call me, oh my people. If una also get solution to the thing. She say, Matodo, Matodo wey we always dey talk about, say sometime when he go hear am, he go still dey feel like, oh, he also get the thing o. But him own no be say they use am take born am right from time. You understand? Him own, they no use am take born am. Na something come lead to something. It's too white so that you guys can see the beauty of my makeup. You understand? Na something lead to something wey come make am dey do. Say una know wetin go be solution for am. She say her mouth odour now, okay, na from belle e dey come. Okay, say her mouth odour dey come from inside body, no be because say e teeth dey smell or e gum bad, e don go dentist. Dentist don check am. E teeth no bad, e gum no bad, e no get odour for tongue, everything is good. But the odour is coming from inside her mouth. That thing don first worry you before? Is there anything she can do about it? Okay. I think he say, no, me, I no lie. I no come ask her if she be don ever be tell. If she be don ever tell that person about am, doctor, I no ask. Hello, Mama. Hello. Koje. Ogbe sena. Selogbe. Oh, Oviedo no really no man now. Oviedo no. Okay, we no down your river. Okay. Ubeye, ogede, agbogede, ogede. Ana jaja ogede no ro ni kwa, fiukwere ne na eni. That plantain, that your plantain, no do take care na kalekwa. Stem. Okay, the stem, yeah. Erani no the stem ni odo soy, o soy, odo soy mwe mwe na bukpako. Odo libi, o mi bia, o wana ke miare ni naja. O mi na shako, shako re mana. Aha. Olo, o ga ilo gure ya mise. Okay. O idi ebe na ni no go no bia bia ni that stem ni. Ogwogwe, mame na ya ja kogwogwe ni. Oya kan gwogwe gwogwe fie ye that shampoo kutu me no miss ni. Oya pa no e. Oya unyo e. O unyo e le de kere kere ma la ugwe o. Okay. O be kwa. We no keep on away morning and evening, morning and evening when I get big boy. All the difference no aro. Okay. Onya ya wo ege ni. Okay, we say mama, we say. Come. So my lady, you hear so even this one now. Ukpe, you for still collect from this one o. No way ya wo go. Okay, e say plantain stem. After you comot plantain, mini deke no hin na mi plantain stem na be webo. Ọma, iyan ni me Africa shop be Manchester be London wa gwalo iyan ni adego, my lady. I think any mi won gede. Or may your people buy won gede come for you that stick. He say that stick, okay. Now that stick. Hello, my lady. Hello, come mama. Kaje. Amogun, like, ime wash well now. So, 'cause some of you woman wear on my mouth odor ni. So, 'cause TikTok na mi o ya we, e want to cure any bacteria we no. There's all the ginger. Okay. And garlic. All the red onions. So all layer kubo, layer kubo, omo a pot, all boil like 20 minutes. So okay, you okay, you buy. One glass of cup, one cup, ọ kiri ba e. So, okay. Ọ gare lo bi e ba so, ọ gare lo bi e, any food o. One cup, ọ like 2 weeks radio. Okay. So TikTok that me, say, oh, why ma, all those bacteria, all those mouth odor, bacteria, all those things. Okay. Why ma wo. Okay. So when I try, because I get then I do difficulty, I can't, I can't get any. We say water na. Weregbeta, weregbeta, garlic. That's why the red onions. All slice, all long, okay, ginger, garlic. Garlic. So all layer kugbe, all layer kugbe to a pot, all some major, okay, what's all like 2 liter of water. All one side, all boil like 20 minutes. Or you boil it every morning, okay, okay, brush. All a glass, one glass of marrow. So I don't know here. Any food though. So I with glass of marrow. You know, I my TikTok and I made this thing, TikTok, and you know, show, you know what my bacteria. Anybody know the mouth odor, any bacteria from stomach, or what they clear, eh? Now I want to try like 2 weeks in radio. Okay. We say kakabo. Oh, we not try, we not try. Because all of them have difficulty. They can't get there. They can't get there. You understand? So we try typing now. Kakabo. Okay. Go. Let's again. Mana, bye bye. Hey, you see and say, who no dey sick, no know wetin God do for am. Okay? Okay. This person, they say people really get more than one code. Hi, Jesus Christ. What kind of thing is that? Something that is a blessing. Why will you turn it to be a curse? Hello, my lady. You know wetin you go do? You fit help me give the people wey dey share, make I really tell them say any one person wey get two code, make dem no give am. E rather waste than the person to get it. Ah, okay. I call them for you. Abeg. It's one person, one code. Who get two code, make no give am. Make that code waste. Ah, you just waste another person belle. E no good. How we one person, how that person take collect am? Eh? Eh? How una see am? Una wey dey watch. E make sense or you should collect it? Eh? Okay, see the person now. You don use style style collect how many number you take collect, I no know. But why you no come get sense to share am one one? Why you come give one person make e just carry all? Madege wey e get as God take dey do something. You see? Now, the people wey dey there, they catch you say, why only you one get plenty? You see? You see? You see? You see how greedy? You see? Now, the people wey dey there, if they come tell you say, only you one get three number, they no go give you. What will you do? You have waste other people food. Anybody with more than one code should not be given. Oh, so una agree? Eh? That is greed. It's not good. You see now, why you no come get sense? The person wey do this thing, why you no come get sense give three people? Meaning, even for your family now, also one person wey awa ye vie ya now. We ma be guy. Okay, as only you one come get the code, you use style collect am. I don't know how you take collect am. Okay? Then, why you no come share am for three people for your family? When you allow one person carry am, no, they no go give you. They no go give you. Na only one that your person go carry go. Hello, Mama. Hello. Mama, abeg, somebody has to be there. Let them collect. Who get more than one code? They should collect it. Look for the names that are written on that code. Oh, can you imagine? I know one person, because then they stay near, then that person gets two code because they be neighbors. But anybody more than that one, you know the person, Mama. They should collect it. Ah. Make it waste instead of one person. God forbid. Hey, yeah. Even cold, my neighbor help me carry. You are at risk, eh? If dem no give your neighbor, you carry your own, you leave neighbor. Because if e important for that neighbor, e go go carry. My neighbor help me carry. Now wey people don say people do fraud, now they will say everybody one one, carry your own, leave your neighbor own. You know, eh? It's finished. Hey, Jesus Christ. Why do you guys like wasting people money? Eh? Cow is not cheap, eh? Eh? Eh, Osalobua me. Why now? Why? If na true o, me, I still no believe say somebody use trick take collect plenty number from me. I don't want to believe. Me, I don't want to believe. Eh? Hello, mama. La wo wo, iyan we eme so reva. Arun opa wa me ko de a, isen. Wo ya mi o e, wa e mu niyan o, God forbid. The smartness we ni here. Iwa yere o, God forbid. Opa ke kan wa ni amu pa ye wa ni re. E ko do ge ya wa mi e yo nya e. Be no ya mi o, egbe ve ria na sa kwete police, wa ya mi e ko di na e, oji. But ima we na wo ni sha. La wo wo mama. One person, one code. No two. Imari two code in anybody. One person, one code. Make it for reach plenty people hand. We no ye be sending. One person still collect plenty. God forbid. Maybe no be this our own. Because I no wan believe say anybody dey wey fit play that trick. Okay, how the person come take come? You mean you call me, I'll give you code finish. Una be were gbebe ye number, be were gbebe ya beg. Imajaji. I no believe, sha. Truth of the matter, I no believe. I no believe say anybody dey greedy reach like this. Iyeke, I don call my brother, tell am say make he tell the person say who carry two code, make dem no give am. Yes o, two code don't give, order by me. Wa vioni via unsa ni ae, emi no mani we ni wi ma e anything. 'Cause ima be mi ekenu we na mi iu we, iyan ye ta o, mama, e no reach man, you no even pity. You no even pity. Say, oh, all these people, as you dey follow Monica, na so dem dey follow am. Ah. Please, Iyeke, can you call them and tell the person again? Hell, I no sure. Iyeke, check person wey make that comment say people have more than several code. That person is a suspect. I no know who make the comment now. The person, e be like say e person dey there, na e tell am now. You guys now see that Buhari is not the problem. Buhari is not the problem. Ọmọ no yebe re we bo yebe wo no na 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 ebe ma no Africa o. Oh, see, that's why as Buhari do reach, you know, see say well, Buhari o, Buhari o, Buhari o, because he got mo bo eh. Buhari go finish now. This Obi, me I give no Obi aya gbele ma ya no win na ne. Yes, I call you my darling. Be like say this my lady, he take by himself, dey grant. Something like that. Good afternoon, ma. Good afternoon, my lady. I am from Do, well done. Your brother or your sister don carry? Okay, he say they say one person dey get plenty code for there. Abeg, you fit help me still pass the message so that they go plenty wey dey pass the message across there. Also tell your brother, make he tell them say the woman wey dey share am, Monica say one person, one code. Anybody wey get two, make dem no give am. Make dem let the cow forfeit. Only one person, one code. Make that person call me, make he tell me how I take give am several code. The person that made that post is our person o. I don't know who made the post just now, but it's true. These are people on ground, and they say yes, people have more than one code. So the thing is not wetin that person write, e no lie. This one wey call me now, dey tell me say e brother say na wa o, some people get more than one code. How dem take collect that code? Na im me wan know. How that person take collect the code? How did you collect the code? How did you have conscience to collect more than one code? Eje, you mean you call and call and call and make sure you have more than one code? Ewo. Nigeria is in problem. Ewo ni ese ti ma de wa boda ewo ni ma. Kene mani re we bonara. Hello. Hello, the problem is from that place. Okay. The problem is from that place. I've been in that place since 6 o'clock this morning. Okay. From the beginning, keep follow up, eh? I know data, so I don load for what I send go there. Oh, sorry, mama. So later, I no wan let her just comot. For wait for the call, take far. Oh. And I no wan give her that money. I don fit do my, I don fit yarn you everything. So that place, there are lots of foul game in that place where they for dey kill that fowl, that cow. You know why? No. Most time, if you want to do that thing, no let her be in the group of midst of cow there. Girl wey come deliver that cow, na yesterday come back from Kano. Suppose deliver those cow. That guy na my person. Na him hand I for dey buy cow. The man wey go me, I made that business. Na no do I deliver it now. You understand me? The first cow they brought this morning was three. Blessing, Agbeyopa. Ní Agbeyopa, whether glory, man, ní Agbeyopa. The other cows they bring sef, they don't even want cow. And even the way they sell now, they be like, they video everything. They dey video and they give me who I send go. Okay. Even the guy that handle the thing so disrespectful. Oh, that's very nice. Very bad. You understand me? Wahala. Italian people river, UK raw, Sweden raw. E ma ya wa river ni. Oni me na surprise. We bo wan ya seti mi e me three number eh. Me ma believe o. Go wan seti wa fi me wa yo very o. No, na only me wan share am. Na only me wan. Daddy Cool no share. No, na buy, buy o. Ijo. I buy. Oh. Can you imagine? Ni cow na wa bun ni awa gbele ve wa ni. Woman, eh ma. Okhu ogi, okpia se ti egbe mi ve ni ana. Ah. Yes. Before those three in one cow, three in one cow. Foul game, you remember, eh? Ojú kòkòrò too dey worry our people. If you know say people many for your hand as a business, give to others. No be the one wey only you wan go just use chest pack am. You wan do everything and see as the whole thing come be. Agbeka wey Monica your turn say, "Am I your toy?" Dege. Dege. Be. It's fact now. The last one, when I know, is it for you? Abi the rain, nike, nike, the rain, nike, wa, koko, ba, ya, ga, pa, pa. When he are gay, also not supposed to name me like buy. Because me, ma ya, oh, ma ya me no be vai, no be a, no be seven. Ene no ma vie e family oge yo me na. Well say, mama. You see am, they say na people wey dey share am for that side wey mama fit sing, ọmọ we gbese, eh? Ọmọ we gbese, obi e we bo se ti organize gbe bi na mi ye dey safu. Correct godmother, yes. Mommy, you understand? Say person collect plenty number, I'm still that thing o. Yeah? I love you all so much, but I'm still that thing that one person collect plenty number. How e take collect am? Did the person Okay, you know how they say they take get plenty number so? You know say when I talk, na be say for rice, maybe for rice, people really play that ojoro. So, because I tell una say for rice, if you just say, "Give me code," I give you go. You set it along. Give me code. I no even dey ask where you dey, where you come, who you be. So this one, I kind of suspect like they cannot collect number because for cow, oh, if you call, I must know say, okay, na name wey I know before I give. Some wey call, "Mama, give me number." Okay, I hear who you be. I dey follow. E marry enene. You understand? Because e no plenty. Ama we na very enu mi umi. Hello. Doma no gi ya fun me number. Ọmọ ni ma ebe ni me ya gbene number e. Where Seje? No him ebe ni ya gbene number e. Ọma e. Maybe the person see your number, e come go dey form number say na say e take, na lie. I know how I take miss all the number. You see? Eh? That's why rice code was really difficult. Cow code, I just know say, as I say, is per number. You no go know name of person wey I put join am. You see? Somebody collect your own now. Maybe number 4 sweet. Already, oh yeah, well, okay. Number 5 chewing gum. Number 6 sugar. Or may get Yahweh. Any that dog Yahweh. When you say not that way, person no fit collect extra number for me because I know everybody wey I give. Hello, my lady. Okay, okay. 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 Ama, ama. Obiefo ne. Muna no vex o. You understand? Eva ni ọmọ na fi ojoro. Maybe person wey I give like funny name, he no know where me for collect that him name. Because that's why I say nobody fit play ojoro for here. Because see name, na only me one. I know everybody. Eh? Number one was Lynn. I know who is Lynn. Lynn is one lady wey dey follow me, dey buy something. So she cannot play ojoro. I know her. Number two, Joe. I know who be Joe. Number three, na be Mommy Beck. You see? Number four, Mary. I know who be Mary. Number five, Taye. I know am. Eh? You see? Say nobody fit collect fake number from me. Now they go duplicate am by themselves. Hello? Hello, mommy. My sister say na the man na dey cause the wahala. He say na the code wey you give the man, na the man supposed to use, because you put the code say 27, you come write the person name Princess. He say na so the man supposed to take do am. He say the man come dey call another, dey call code, you go come tell the person make e come identify himself. So the thing, different people must come inside come collect wetin dem wan collect. He say na the code wey you send the man, na the man go follow. Now e supposed to. That's why I put name follow am, because I know say some people say make dem go with number. I no give number. So na that name. The man no dey do am like that. Me, I call Mama Efe again. Eh? But why person wey dem no even give number go go? Yagboniri oge. Owe ni am we be any. You wey me no give number, why you comot for house? Why you comot for house go dey forge number for there? You no know say they put name join am. Now they'll say number one, three people will come out. That is fake. Number one, Wagboyoto Lin. Number two, Joe. Number three, Mama Lee. Beg, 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 just beg. Yeki, you are right. You put name. Yes, now. Eh? My darling, me I see. Okay, man, I gbon weji. Eh? Ojebo, where I write the number, I say country where you dey. Me, I no talk am for here. Ibizugbeke, Ibizugbue. When I give you code, e be like say I write either your name or the city where you dey. The country where you dey now, follow. Me, I no talk am because you be fake account. You understand? Area no. Okay, ọmọ imwe no bu wena. All hen where the Monica gbenyo, ge country gbenyo, country where gbenyo. So, but man ya ya, mami we to ya fake e ba. Eh. E me soro na mi we e gas ne ni ya ya igbenyo. Eh, ni ya ni ya bi e social media. Eh. E soro ni e as a customer, a customer name me. Egbe, you hear person just now number 17, I say makeup. Number 17, makeup. Eh, because na makeup e dey follow me dey buy. Na me dey buy her foundation. You see? So how you wan come take know say makeup na arrive put for number 17? You go think say na so so name. No, no be so so name. The one wey follow me buy goat meat. Ya so eni, eri wa be ya were gbe be ya. Ri number ne na be gben yo goat meat. Ọwọ́ na number yẹn, ọ̀nà number wẹ̀. Eh? Yeki, please send me the picture. Oh, hey, let me send you the picture so that you will send it. Hey, you are right. Let me send this one picture of the old code so that you go feel. It's not nice. It's not nice. This person go give you family. Then from here, I maybe start from 18 happy to Mona wait till me I send her to this person. Na wow. Tomorrow Arawe. Buhari. Buhari. Buhari is not the problem. Oh. Buhari is not the problem. Oh. Because Buhari is not the one wey dey shit for gutter. No be Buhari dey put dirty for inside tunnel. No be him. Okay. No be Buhari dey airport wey dey collect bribe. Joy 35. Joy 35. Yeah. Hello, my lady. Na all the code na just be this one. Abeg, look am. Na so I just take write am. Abeg, make you send am to your person wey dey there. Make e show the agbegi man. Eh? Ọmọ no tie bokeke no wa mu mi na na na. Very simple. Well organized. Oh, you see Mama Uji oh that day. Oh, edede, yeah, edede wa iware. See how Mama Uji take do you. See how Mama Uji take do. Una dey see am, e go code wey I give am, e come go print am come out. You see am? You see am? As e print am come out, yeah, you see am, all this one na code o, both side. Who carry go mark am? Una no dey see am now, but see am. Ama, e go mark am. Atunda, Atunda, Omaye Yamu Izewe. I don first talk am say I'm going to wait till it's today Wednesday. I'm waiting till on Wednesday. Atunda, you no go carry your rice. I'm going to give that name. That I no talk the number wey e be now. So that if somebody go dominant with the number, but if you know say Atunda na him join the number wey I give you, you no go carry your rice. See am, e still dey here. Ona mo egume we. Emani yema sign, yema miyan. Atunda, no go carry. Okay? Abama, Asama, Amude, Ajude, Akoda, you no go carry. Akoda and Ajuda, no go carry yet. Which Zuzu, Zuzu say he no know say he think say na the same plane. He come say make his sister go one time. Zuzu yamu o ede Wednesday dede wey wamadomu ni vie nene number ni wa we ni no need ni adomu. Ya Zuzu tamotwen we no domu. Then another person wey never go carry him own. And I'm so Subaru. This person, I dey sleep when you no let me sleep. At the end of the day, you no go. Subaru, iwa jere. When I even dey give am, say, "Mama, which kind name be that?" I say, "Number Subaru." Ahian, you go see am for there. You see am, you no go. And you wake me for sleep. We calling, calling, calling until today, you no go. Imaro no go. Number Imaro. Then this person, I don't know who this person be. But I just know who I give that number to, but I can't capture that number. Rakma. Eh? And the person was among the first thing wey I give. Rakma. You no go carry. On Wednesday, I go come outside, I will share it. Akoda. Ajunde, Akoda, Subaru, Rakma, and Zuzu. Waike no mayamu. Dege. Eh? Dating area ya. Area ve mise ni na. Ina rie ni wajo ya na ya gwale Juliet number 8, Juliet number 9, Juliet number 12. Na lie o. So five people. Zuzu, Akoda, Ajuda, Rakma, Subaru, five bag of rice. On Wednesday tomorrow, I shall come and give it out when they no go to go and carry. Let me give them grace to tomorrow. Hello. Okay. Hello. Eh? Okay. Uma, oma irie, oma, iya ma vie ne baniya. Okay. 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 Shey you see am? Moyin Monica, make my sister go carry rice. You, I say on Wednesday. You just want me I give am out. Na I say I give them grace to on Wednesday because you no give me meat again. You promise me. E no reach now. E no reach. So we will wait till on Wednesday. Yeah? On Wednesday, if mama call me. Iyan wey ne snap, eh? Can you imagine? Eh? Why you no snap am? Eh? It's not nice, in Nigeria. Eh, oh. Ovie we boy river. Eh, oh. Eh, mama tama me we enjoy wa ime me ve ime. Ivie Nigeria, awa. Iyan ya gbon lo ge gbiyan. Ọmọ no ga we Nigeria, Nigeria, na we all dey. Things hard. E go still use life dey hard you. Na dede o. No be Hausa dey share am now o. You hear the voice of people wey dey share am now. Supposed to be we, we. Let me see if my line can go to Nigeria. I don't know. Eh? We, we, ọmọ ve ọrẹ va ma wẹ, ọmọ nọ rẹ va ma gie, ọmọ gie ọmọ iwẹ. Ọ ti Monica wa degbo, eh o. Ọ ti me rọkpa rẹ va ọsẹ, imana mi anybody call nania. The problem is from the cow men, I think so. They don't know how to read, or they don't want to follow the order, and it's very simple. You just call 11, you see the number you give. Hello? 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 Good afternoon o. Na me, Monica, dey talk. Okay, abeg, no be this number they put for people wey dey share cow. I no understand, sir. Eh? Na the number be this now, because na there I for take am just now. Eh? Can you imagine? Can you imagine Nigeria people? Ọmọ náà wey no ya guy me no. Just like the way secretary, receptionist dey do for Nigeria. Receptionist go make they do like say, I don't know. At the end of the day, 10,000 I pay in a month. In yagbon. Well, where's the thing you say yeah in Denver? Well, where's this? Wait, let me first. To where where gigari owa. Eh? Do marry eva okay like we know where gari owa. You see, ah? Na the number wey they put now call so wey woman carry dey do. Yeah, it's the people that share the cow. Okay, what do you want me to do now? What I want you to do is to share the cow for the people. Abieta guwa there. Hello, my lady. Hello? Hello. Is this not the number for the cow sharing? No, I'm not the one. Oh, you are not the one. Okay, let me check. Sorry. Maybe I no write am well, Nana. Okay, let me go back again and go check again. 41349 13 1349 34 22. Oh, I come put 1349122. Is the number I call it. Eh? Can you imagine? Eh? I buy one full cow. It's terrible. My people, me I leave una near our appointment in here. I will see you guys later. Hello. Hello, Yaki. Koje. Hello, hello, I'm on the call now. Okay. Hello. Egbe wa wọ mi na. Egbe wa wọ mi. Okay. Where's AJ? Okay, on my journey, I dey go where I dey go. I will see you guys later, my lovely, amazing people. Okay, I will be back. Yeah, make I also go call Mama Efe. I no wan call am for here because I no know which challenges she still dey pass through with them. You understand? Anything Nigeria, take care of thing. You no send reliable somebody wey get ground. Nigeria person. I when a Nigeria person guy me. Iye ka yagbon loge. Iyan, iyan yagbon loge gbiyan. Don rie no me gwe. E ti yan rie no. Igwe ya do e. Ima tama we nu we do hion ga patapata ye mi na rie no wa. Guy. Eh? Much love, my people. Bye. I'm going out. I will be back later. Let me go carry my